deall cam-drin plant yn rhywiol. Mae cam-drin plant yn rhywiol yn bwnc anodd meddwl a siarad amdano. Ond trwy ddysgu a deall mwy, gallwn amddiffyn ein plant yn well. Mewn un astudiaeth fawr yn y Deyrnas Unedig, dwedodd un o bob chwech o oedolion ifanc eu bod wedi cael eu cam-drin yn rhywiol cyn 16 oed. Nid gorddweud yw disgrifio hyn fel epidemig, sy'n achosi niwed difrifol I gannoedd o filoedd o blant yn y Deyrnas Unedig bob blwyddyn. Daw'r plant hyn o bob sector o'r gymdeithas, o bob diwylliant, o bob grŵp ethnig. Mewn gwirionedd, mae'n debygol iawn bod rhywun rydych chi'n ei adnabod wedi cael ei gam-drin yn rhywiol, yn cael ei gam-drin yn rhywiol nawr, neu wedi cam-drin plentyn yn rhywiol. Dyna pam mae angen I ni fynd i'r afael ar mater nawr. Bydd y ffilmiau byr hyn yn eich helpu I ddeall mwy am gam-drin plant yn rhywiol, sut y gallwch chi gadw plant yn ddiogel, a beth allwch chi ei wneud os ydych chi'n amau bod cam-drin yn digwydd. Ni ddylem ei adael I blant ofalu amdanynt eu hunain. Maent yn fwy diogel ar unwaith os yw oedolion amddiffynol yn deall y risgiau a'r arwyddion rhybuddio, ac yn cymryd camau ymarferol i'w hamddiffyn rhag niwed.